Njega su zapravo kolege iz kluba podigli visoko i drže ga svaki za jednu nogu. Bože, na trenutak sam pomislio da je čovek porastao od sopstvenog ega. Izgovara naglas neka devojka među nama i nastavlja. Zamislite da visinu ljudi zapravo određuje njihov ego. To bi bilo baš zabavno, zar ne? Svi sada zamišljamo tu neobičnu situaciju i brzo shvatamo da baš i ne bi bilo previše zabavno, jer bi skromni i pristojni ljudi viseli kao žvake sa džonova superiornih titana, zagledanih u svoj odraz na prozorima višespratnice. Vidiš li je negde voju, procedi nekako Smolović grčeći se od napora. Nema, odgovara Počuča, kao da je u zemlju propala. Spuštaj ga, reče Borojević i zajedno sa Đorđem odlučuje da našeg glavnog junaka prepusti sili gravitacije i fruškogorskom červozemu. Justicija. Alergično na ambroziju, sprema se da kihne. Da bi umirila svrab u nosu, želi se počešati, ali joj smetaju mači vaga. Obaveza donošenja odluke čini je dodatno nervozno. Šta ako mačem poreže lice? Šta ako se tasovi vage isprepletu? Kako da izvaže krivicu? Kako da kazni krivca? Svrab u nosu je neizdrživ i justicija kiše iz dubine svojih sinusa. Od ciline trzaja spadaju poves sa očiju i ona otvara oči u 21. vijeku. U vremenu svoje prevaziđenosti, u vremenu novčanog monoteizma, u svojoj političkoj zloupotrebljenosti, u Hagu, u balama civilizacije. Justicija u afektu mačem sječe suze sa lica. U stvari, samo otežava posao estetskim hirurzima. Pretvori uplašenu košutu u nevaljavog dječaka Dina. I Dino kaže, ja se zovem Dino, jednom sam bio nevaljali dječak, koji nikada nije znao što želi i koji se toga silno bojao. Od straha sam postao uplašena košuta. A sada sam dječak Dino. Ja sam avanturist i u avanturama vidim velike gradove i upoznajem sebe svakim danom kako rastem. Ja sam dječak koji puno plače i koji se puno smije. I ja sam dječak Dino, čije su želje velike i brze i koje vidim kako skaču na nebo, između sunca i mjeseca. Ja sam dječak Dino i još uvijek ne znam skroz ko sam i što zapravo želim. A nije mi to tako loše, jer su želje uvijek malo ispred, iznad mene. Ja sam dječak Dino i sada znam. Uvijek mogu biti puno više i puno šire nego što ću ikada moći znati.